pa, pi le pu, sopi u le nao te ho jouse. Bible chang na sim pan kit tau hite. Aban ni chan na ngai nom le description a playlist a kikoi in aban ni chan na ngai thei ahi. Tun na sim pan tau hite. Matthew bung 4 chang 1 na pat chang 25 chan. Satan in Jesu alhep patep. Chang 1. Hichun Jesu Diabol lhep patep ma um dingin gamthim a lhagao puitouvin um tan ahi. Chang 2. Chuin ni 40 le jan 40 an ngol a um jouvin agilkel tan ahi. Chang 3. Chuin apatep pa chu ahenga ahungin ajah a, Nangma Pathen Chapa nahile, hiche song ho hi changlhah asona dingin thu pen, ati. Chang 4. Ahin aman adonbut in, Mihem changlhah jenga hing lou ding ahi, Pathen kamsunga kona thuphon chengse a bou hing ding ahi, hiti chun akisun e, ati. Chang 5. Chuphat in Diabol in ama chu khopi theng lama apuijin, Pathen houin tingvoma chun adinsah in ajah a. Chang 6. Pathen Chapa nahile nangma kilelha jengin, ijeh inem itile aman nangma chungchanga avantil ho thu pen tin, amahon akhut uva nadop dingu ahi, achuti loule songa nakeng kisukha nate, tin akisun e, ati. Chang 7. Jesun ajah a, Pakai na Pathen patep hih in, hiti jong hin akisun e, ati. Chang 8. Diabol in ama mol sangtah chunga apui kit in, vannoi leiset gam le aloupina jouse jong avetsah in, chuin ama jah a. Chang 9. Nakhutboh a nalhu a chibai neiboh a ahile, hichengse hi penge, ati. Chang 10. Chutah in Jesun ajah a, Chemangin Satan, ijeh inem itile hitin akisun e, Pakai na Pathen chu chibai boh inlang, ama jeng bou houvin, akiti, ati. Chang 11. Chuphat in Diabol in ama dalha tai. Chuin veuvin, vantil ho ahungun, ama chu ahung jenle tauvin ahi. Jesun Galilee gama Pathen na atoh pan. Chang 12. Chuin John aman tauve ti aja phat in Galilee gam lama achen. Chang 13. Chuin Nazareth adalhan, Zebulun le Naphtali gamkai sunga dillen panga Capernaum khoa achen, agachengin ahi. Chang 14. Isaiah themgaovin asei. Chang 15. Zebulun le Naphtali gam dillen lam, chule Jordan gal langkhat gamkol chidang namdangte, Galilee muthim lah a tou ho chun vah loupi tah amu tauve. Chang 16. Chule thina gam le alema tou ho chu achung uva kho avah tai, ati chu guilhunna dinga chuti ahitai. Chang 17. Hiche laiya pat chun Jesun thu ahil lhanglen, Nalungheijun, vangam anaitai, ati. Jesun ngaman pasal li akou. Chang 18. Chujouvin ama Galilee dillen panga avale pen in, Peter kiti Simon le anaopa Andrew dillen a len asel lhon amun, amani chu ngaman mi ahi lhon e. Chang 19. Chuin aman amani jah a, Kanung hin jui lhon in, keiman nangni mi man len sem in sem lhon inge, ati. Chang 20. Chuin amanin alen adalha lhonin, anung ajui pai jing lhon tai. Chang 21. Chuin ama chu koma kon chun ache pai jin ahile, midang ucha ni ma, Zebedee chapa Jacob le anaopa John, apau Zebedee toh kong sunga alen u ana khui phat u amun, aman amani ma chu akouvin ahi. Chang 22. Chuin amanin chupet tah chun akong le apal hon adalha lhonin, ama nung ajui pai jing lhon tai. Jesun mihonpi nasatah denna atoh. Chang 23. Chuin Jesu Galilee gamsunga avah le avah len, akikhopnau in tina thu ahil len, gamsung kipana thupha ahil lhang len, miho ahivei jouse chule adamlou jouse adamsah tan ahi. Chang 24. Hichun Syria gama amin akithangin, synagogue buh thi lang thi ima hivei chom chom veiya anat thoh lel jouse ahenga ahin puiyun, aman amaho chu aboldam soh keiyin ahi. Chang 25. Chuin Galilee, Decapolis, Jerusalem chule Judea gama kon le Jordan gal langkhat lama konin mihon tamtah in anung ajui tan ahi. Hello, video hi pha nasah le, veilama like hitat le chun, aban neichan namu jing ding ahitai. Chule aban neichan nangai nom le, jet langa playlist a nangai thei ahi. Pathen in angai jousen nabonchauvin phatthei naboh tauhen. Chule aban isimdoh kit kahse video umpi jing tauhen.